أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu. Ɲiŋ audio, ali meŋ ɲiŋ nataaloo meŋ ci la jee de, ɲiŋ nataaloo, ɲiŋ kewo meŋ be siiriŋ teŋ. Ɲiŋ ne Malam Fati ti, meŋ be Spain bankoo kaŋ. Foloo foloo, kabiriŋ a ye taamoo nikiŋ, a ye diyaamoo nikiŋ a baamaa bulu, a la diyaamu foloo wo leŋ Baabee ti. Woyinkoo. Moo si nendiroo noo ɲaa wo ɲaa, i maŋ woyinkoo sii. Baa nendiroo, i ka a commencer wo la. So moo meŋ, ɲiŋ keebaa be siiriŋ teŋ meŋ, a bota naŋ daameŋ to Baabee, a ka diyaamoo commencer wo la. Wo be jumaa le neŋ na a dimiŋ, Malam Fati, ali a ɲininkaa baŋ. Ɲiŋ ɲaadaa meŋ mu ɲiŋ ɲaadaa tenteŋ de, ɲiŋ mu Gambia ɲaadaa le ti baŋ, baaba, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, n ko Gambiyanoo ŋa ɲoo suutee le. Ɲiŋ ɲaadaa juubee baŋ, ɲiŋ ɲaadaa mu Gambia ɲaadaa le ti baŋ? Ɲiŋ mu jaakali ɲaadaa le ti, ɲiŋ jaakaloo le. Ɲinnu wuluuta jaakaloo kono, i konkota jaakaloo kono, i menta wo le kono, wo le naa i maŋ daa cika. Woyinkoo foloo foloo, baa nendiroo, moo maŋ baa nendiroo noo a ti. Foloo foloo, a baamaa faŋ, a maŋ a tu a baamaa, a bota naŋ juwo meŋ kono, a ka foloo le neŋ. So, wo be jumaa le neŋ na a dimiŋ, Malam Fati? Ɲiŋ juubee, ɲiŋ fuusaa bee le banta. Ɲiŋ te kuu bee ke la noo Spain bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke wuliyaa ti. I be muŋ ne la, a fo moo de. So ite be jumaa le baa neŋ na? Ite hani nte benta, n be siti la le, ŋa i siti kudeŋ. Ŋa i siti fo i ka a fo nte to moo Bakary Sane. N doomaa doo bi jee, is a teacher, is a qualified teacher, wo le mu Bakary ti. Is a headmaster. I ka dulaa meŋ fo faŋ, Talendi, nte maŋ bo jee. Ntolu la koridaa niŋ Mandinka maŋ tara naaneriŋ. A bee mu Fooɲinkoolu, n niŋ wolu le be naaneriŋ. Fooɲi Joolaa lem aniŋ Bulufu Joolaa, ntolu le be naaneriŋ. Ay, wuliyaa buka ite malu. I ka a fo nte loŋ, nte faa bii le wo beleta. My born father died in 1969, in September. Baaba Malam Fati, tenkuŋ nte maŋ ke fulaŋ ti. Ŋa Gambia loŋ ite, ŋa duniyaa loŋ ite, nte le taamata ite ti faŋ. Ŋa meŋ loŋ i maŋ a loŋ. Hani Ala batuɲaa, nte le ŋa a loŋ ite ti. Nte maŋ na duniyaa bee ke wo ti de. Nte nene maŋ baamaa neŋ. Bari ite faa i bota naŋ juwo meŋ kono, i ka wo le neŋ. Siiratoo ka muna ke, ɲaa, taa sabala. Aniŋ ɲaa dolampiŋ a ka muna ke, sa pande. So niŋ wo ye neŋ, wo mu jumaa le dimiŋ? Foloo foloo a bota daameŋ to, a wo le neŋ. A maŋ a baamaa neŋ daameŋ, niŋ a ye moo koteŋ neŋ, a be dimiŋ la ɲaadi? Ali tala karafa meŋ be, meŋ ye a fiti naŋ duniyaa kono, a wo baa neŋ, a be jumaa le tu la ite baa neŋ na? Malam Fati, nte le ŋa i ɲininkaa. I faŋ korosi. Batulaa maŋ ke i la classe ti. Aduŋ i be halaki la, i la tubaabu duŋ, i be halaki la, i be halaki la le, billahi, wallahi, niŋ Ala taala, i te kuu maa la. I be mini mini taka taka tos. I halakiriŋo le be bo la jee. Aduŋ Gambiya siŋo bee loo la jaŋ. Yaya Jammeh be muru la naŋ ɲiŋ bankoo, a be ɲiŋ bankoo mara la. Aduŋ niŋ ntolu paata ka i request to come to Spain, i bi naa le. Spain bankoo. I be dulaa doo le tiikaa la. How many times n ka taa ka transit taa Barcelona, ka taa Turkey, Istanbul, how many times? You telling me about Spain? Baba. Malaga. Malaga. I have a lot of Spanish friends. Green Industry, i la office o meŋ be Spain. It's a long story. Dukara ŋa fata ɲoo ma. Nte maŋ ke i la fulaŋ ti. I be fulaŋyaa, i be moo ɲiniŋ na meŋ ye a loŋ ko i niŋ a bee mu tembe kiliŋo ti. I niŋ a tembeta, i niŋ a futata le. I maŋ futa nte la ŋooriŋo to faŋ. Tenkuŋ! Ite wuluuta dooyaa le kono, i be faa la dooyaa le kono. Aduŋ i nene te firiŋ na. Billahi wallahi, fo i ye seedaa daani, fo i duŋ kaburoo to. Ite, foloo foloo, i ye Yaya Jammeh neŋ. I ye a faamu? Sii i ye korosi. Kabiriŋ bii, Ala la luŋ wo luŋ, ite te kayira kuu je la. Malam Fati. Ite bo naŋ wo kono. Ite foloo foloo i ye i niŋ i baamaa ye i nikindi. I ye i baamaa foloo neŋ ka, no, Ala bula jee dindiŋo la. So ite be jumaa le baa neŋ na a dimiŋ? I baa be ka, na a bula jee. A ka i dindiŋ wo le. Ite meŋ ta wo le koto. So niŋ i be jumaa le bandiŋ na, a be meŋ dimiŋ na. Ŋ ye a ko i faŋ korosi. Hey, nte le ŋa diyaamoo noo i ti, kumoo kotoo ŋa wo le loŋ. Niŋ nte ŋa special audio fo, n be lakati, i be lakati la le. I halakita. Billaahi wallaahi tallaahi ba. Malam Fati, i halakita. Ite ɲaato taa soto la mu. N ko hani ɲiŋ mansakundaa, ali la ɲiŋ coalition mansa. N ko a ye ko luŋ wo luŋ, ite kayira kumoo la. Every day fo m be a toos. Ŋa a fo la. Wo te baayi la ma, Ala te nte malundi la. Ala ye meŋ loŋ kaŋ, nte kuu be kuu to, niŋ a tara komeŋ ite loota le place to fo UDP, pour ka nte dibeŋ, ka ite dibeŋ, dek, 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 wo maŋ ke nte, wo mu ciloo juuta samatoo ti, ite mu nte ciloo juuta samatoo ti. Eyi, niŋ ali maŋ fata naŋ, m be ali kasaara la le. I came for a cause, for the na mission, fo ŋa complete. M be ali feeɲoo debe la kendeke. Aduŋ fo ŋa loo Gambia TV ŋa kuma, duniyaa bee ye n je. Wallahi niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye. Ala te nte boyindi la. Nte maŋ ke Batara, Batara keebaa maŋ nte wuluu, Batara musoo maŋ nte wuluu. Niŋ i be fulaŋo ɲiniŋ, ite paasi motoo ɲiniŋ. Thank you very much. Bari n doomaa ɲiŋ, Dudu Jaa. N ŋa i la diyaamoo moyi le. Baaji musoo diŋo. I la interview. I ye tooɲaa. I ye a loŋ ɲiŋ journalistolu, Gambian journalists, especially this UDP journalists, tribalism lem. Ali la wuliyaa, ali ye a debe debe ali la UDP. Ɲinnu ka a fo haa, a ye tara looriŋ London, Angleterre. A ko, Gambia, Fabakary Tombong Jatta ye patiyo waafi le. You see how funny? Ɲiŋ ne wuliyaa, ɲiŋ buka malu. N ko sulaaroo, moo meŋ ka doloo miŋ, a ka ɲaamoo saba, misilimo diŋo. Meŋ ka a ye a faŋ kumandi misilimo diŋo. Hani a ye moo baa naŋ, a kana moo dimi. Parce que foloo foloo a baamaa maŋ a tu wo ye, a be a tu la jumaa le? So, wolu niŋ wolu seerata, wolu ka kumoolu meŋ fo de, you see how funny. Wolu ko i be APRC le. Muŋ tuma le i naata APRC? After the all APRC, i la ɲaatonkoo ye wo le too tiɲaa, i lobita faniyaa kaŋ pour i ye duŋ Tubaabuduu. Ali lamoyi de, pour i ye duŋ Tubaabuduu. Maybe mennu maŋ kumoo kotoo loŋ, wolu le ka bula wolu nooma. Bari people like Baitulai, nte nte. De, ite loota le from the day one. Ite nene maŋ soŋ tooɲaa ma. Ite lafita faniyaa le la rek, aniŋ self interest. I la wo groupe, i la forumolu juubee, moo dantaŋ ne bi jee. Sosolaa soolu lem, caaloolu lem, caali feɲoo, jumaa le ka soolaa caali feɲoo, moo lafita ɲoo la ɲaa wo ɲaa, bari caali feɲoo moo buka loo wo la. Wolu be wo le ɲaama, i be forum wo forum, i be ɲoo baandi naŋ. Parce que i maŋ tara the same political prostitutes. Cagoo duŋ, cagoo la teeriyaa buka mee. Ɲinnu ye naa loo, i ko Fabakary Tombong Jatta ye patiyo ɲiŋ waafi Adama Barrow. Adama Barrow, soojaaroo be meŋ domo la faŋ, a maŋ wo soto. Fo soojaaroolu ka leeroo ka soo. I ka taa ka leere fuu naŋ saatee kono. So a be wo kodoo le sika la ka a dii Fabakary Tombong Jatta. Ko i ye patiyo, fo ka jaa i ka wo le waafi. I ka feŋ ne waafi, meŋ maŋ wolooroo soto, i pasita a la le. Bari ate le be champion to, ate le be santo. Parti te Gambia kono. Bii, billahi, wallahi, nallahi, tallahi. Meŋ ye moo soto, meŋ ye APRC, a maŋ soto. Niŋ meŋ ye soso, i faa le be laariŋ buloo, i sisoo kaŋ. I laata i la darijoo la, selijoo muta, i ye video, i ye Alkuraanoo muta, i ye a fo ko Baitulai ka meŋ fo faniyaa la, i te a moyi la. I ye kuu le ke moolu ye wo le je. Aniŋ i la diinoo fanaŋ ye wo le faasaa. Je ite tara siiriŋ jaŋ na, niŋ i ye doloo miŋ, i ye ɲaamoo saba, fo i juwo bee be kuma la, paradadada, dindiŋ mereŋo. Niŋ a be jonkotoo la foloo foloo, a juwo le ka foofooroo ke. Wo si naa loo a ka Fabakary Tombong Jatta ye patiyo waafi le. Maybe toole diŋolu le be i moyi la a la. Wo journalistolu fanaŋ be a ɲininkaa la wo kuwo la. A be ke noo la ɲaadii? Fo ka jaa la. I ka kuu kendoo taa, i ye a waafi feŋ fuuriŋo ma. Adama Barrow la wo pati fuuriŋo, fuuriŋo, fuuriŋo. Hani UDP ma, moo te APRC waafi noo la UDP ma. I ye naa i ye wo waafi wo patiyo la. Baaba, ali la wo kumoo korosoo moyi baŋ. Wo be ke noo la ɲaadii? Tombong Jatta maŋ patiyo waafi kabiriŋ Yaya Jammeh taata, wo tuma na kuwolu be koleyaa fo saayiŋ. Ŋa ɲinnu feɲoo debe fo i loota kaŋ. A ye naa sii, a ko a ka patiyo le waafi. A be a waafi la muŋ ne la? A be muŋ kodi le soto la Barrow bulu, a nene maŋ meŋ soto Yaya Jammeh bulu. Ali a fo n ye, a ye buuɲaa meŋ soto Yaya Jammeh bulu, fo a ye wo soto le Barrow bulu baŋ? Baaba, ali ali faŋ korosi. Tombong mu horoma moo le ti. A wuluuta horomoo le kono. A menta horomoo le kono. A maŋ mee dooyaa kono. Ala maŋ a daa dooyaa moo ti. Bari moo meŋ ye a loŋ ko meŋ ka a kirisa, meŋ ye a loŋ ko dooyaa moo le, i maŋ seneyaa, i faaɲolu faŋ, fo i faaɲolu ye i wuluu, i maŋ i wuluu. Wolu si loo baŋ, meŋ ye a loŋ ko niŋ i faa faŋo maŋ muluŋ. Ala ka muluŋo dii hadamadiŋolu la. Niŋ i maŋ i baamaa la lasiloo taa, i si i faamaa la lasiloo taa. Bari niŋ i maŋ wo lasili fuloo bee soto, nakaroo le. So wolu diŋ siifaa, wolu si loo ka a fo ko i ka Faakat Tomboŋ Jaata le kajafi baŋ. Baaba, ali i lamoyi maŋ. Ali kana ali faŋ batandi. Katatoo, diŋo mu katatoo le ti. The same party, itolu le ko i naata UDP. Fo itolu le be maamaŋ pes. I ka journalistolu bondi. I ko haa, ko Yaya Jammeh le kaari faa. A faa mintoo? Fo dammaa le journalistoo ti Gambia kono? Niŋ i taata ko maakuu faakuu. A kumoo koyita le. Maakuu faakuu. Haa, kaari laata, kaari kundaanoo le be a bulu. Taata moo tapaasi. Taata moo tooɲee, i ye a juubee, niŋ i la kundaanoo. I be i buutee le fo i ka i kurundi niŋ i la wo kundaanoo. So ali be i lamoyi la wo la. Wo mu faniyaa le ti. Ali kana ɲinnu danku. I maŋ a je seetaani doo fanaŋ be fo ɲiŋ network. Maybe tooloo wolu le be i moyi la, bari diŋ seneŋo wolu te i moyi la wolu la. Wolu tarata Dawuda tiɲaaroo rek. Itolu palaasi ɲinoo le faŋ yitandoo rek. Meŋ ye juwolu kuu fo i bii futata, meŋ ye saabu faŋ, i ye taa tubaabuduŋ faŋ, i wolu le mu jawu foloo ti, wolu moo siifaa, moo kendoolu le mu baŋ? Nobody send me an audio for those rubbish people. Maŋ soolaa i la de, wo dindiŋ fuloolu nte i feeɲoo debe la kenneke. Nte i tu la jee. Monkey work baboon, i siita jee welelelele. Fo i ka Major Landing Tamba neŋ. Landing Jeju ka a neŋ. LB Jammeh ka a neŋ. Haa, wolu le mu wuloo ti. Wuloo foloo foloo, ite ye meŋ support, wo le mu Janaya Baaji ti. Wuloo le mu, aniŋ baataroo le mu. Moo wo moo fanaŋ be a nooma, baataroo le mu. Parce que niŋ mu halaaloo le ti, i te faniyaa faasaa la. Niŋ mu halaaloo le ti, i te sii la pour que moo toorandi. I doo si, i maŋ naa wo doo play ka haa, nte wo si taama Dawuda diyaata. Taama, i la taamoo be, a ye nafaa, i mu nafaa le samba la moolu ye. Te i la baadiŋolu maakoyi. Te baadiŋolu maakoyi. Fonde. So be ke noo la ɲaadii? Wolu be loo la ka wolu kuma, ka wolu neŋ, ka a fo wolu mu wuloo le ti. Ite duŋ meŋ te wuliyaa le kono. Wulu mee te sii. I ka a fo haa, wo mu wuloo ti, Major Landing Tamba mu wuloo ti, LB Jammeh mu wuloo le ti, Landing Jeju mu wuloo le ti. Niŋ i loota jee, i si i fotoo yele, hani i te maamaŋ. Niŋ i be jee, i ye juwo soroŋ tek, i te kuma la. Those people are soldiers. Wolu maŋ taa jee pour i ye taama banku koteŋ kaŋ. I be jee to stay, they stay on a political asylum. Niŋ i maŋ kuwo loŋ, moolu ɲininkaa. Keebaa le laata i la ko a be i samba la ɲoo la. A ye i samba on the political asylum. I toolu aniŋ i la passport numbersolu bee be jee mansakundaa bulu. So niŋ ite be siiriŋ jaŋ, ite faŋ muroo faŋ, pour ŋ ka a je i ye a muta problemoo le. You cannot even defend this country. Ite de moo, ite haasidiyaa rek. Ite lafita palaasoo la, i lafita ka ɲaatonkayaa la, kuwo bee ka a ke. Niŋ wolu mu moo jawoo le ti, wolu si a tinna fo i niŋ President Jammeh si diyaamu. Niŋ wolu mu moo jawoo le ti, i be i la kumoo fo la President Jammeh baŋ? I faŋ korosi. I ko niŋ i ɲaa maŋ diyaa, i tuloo ɲanta ka diyaa. Ɲiŋ nimisa fuloo kana moo soto. Fo i ka loo, i ka a fo nte Bayitulaa le mu jumaa ti. Nte le mu jumaa ti. Taa Ousainou Darboe ɲininkaa, walla taa Halifa Sallah ɲininkaa, walla taa Hamat Bah ɲininkaa, taa coalition mansakundaa ɲininkaa. Jumaa le mu Bayitulaa ti? Walla taa baataroolu ɲininkaa. Jumaa le mu Bayitulaa ti? Wolu ye a loŋ ne jumaa le mu Bayitulaa ti. Baataroo buka nte challenge de. Janniŋ i be diyaamu la, n ka kuwolu analyse le, ŋa a juubee, ŋa a juubee, janniŋ n be kuma meŋ fo la, wo le moolu ka lamoyi naŋ. Aduŋ ŋa meŋ fo rek, i be a je la i ɲaa la. Te aligante, jumaa le mu i faa ti, wo le nafaa soto, janniŋ i be wiri wiri la moolu bulu taŋ. I be naa ntolu la Fooɲi jahase la, i te ntolu la Fooɲi jahase la, Bayitulaa be baroo le muk. Te wulu la ɲininkaa, te baamaa niŋ i ye wo kacaa, jumaa le mu faa ti? Wo le important, i be ligante la APRC la kuwo la, te wo ligante, te ali ligante, jumaa le mu faamaa ti, ali faamaa ɲolu, ali taa wolu ligante, ali ali baamaa ɲolu ɲininkaa, niŋ ali baamaa ɲolu te baroo la, baamaa ɲolu niŋ mennu ye doŋ bantaba to, niŋ meŋ mu teeri ti, i ye i ɲininkaa, bari nte de ali Bayitulaa ko, nte maŋ bo ɲiŋ kaŋ, a be loo kono. Kuwolu keta ɲaadii, fo n naa ye nene le baŋ, nte niŋ jumaa le ke muluŋ ka a be loo kono. Ali wulu la ali ɲininkaa. You calling me? Soliman Din Din Din. I ko wona agency nte meŋ ye a loŋ ko kabiriŋ 1994 m be looriŋ Yaya Jammeh la kuwo la, nene maŋ cakana, muŋ kamma ŋa meŋ je, ate le a tinna I'm proud to be a Gambian. Fonde. A ye bankoo dookuu, a ye diinoo balundi. A la wo kuwo ye n sewo, ye n ke, wo le ye a tinna I'll die for his cause. I'll not even compromise. Jammeh, nte maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ka dajo, wala I'm looking for a position. Political prostitute, wolu be jee le, wolu maŋ ke ntolu ti. Nte de tooɲaa nukunda. Haa, ɲiŋ doolu ye a kata le. I ye muŋ ne kata moolu ye? Feŋ kata. Moolu be Europe meŋ ye a loŋ ko they buy printers. I ka printers olu saŋ ka a dii APRC la, ka T-shirt olu print. Ite nene maŋ fokol samba naŋ bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke ɲoo soosoo ti. Fo waroo rek. I nene maŋ kuu support meŋ ye a loŋ ko tooɲaa le. I be hawolo la fo ɲiŋ ne to, fo ɲiŋ ne to, wo ko niŋ Ala maŋ ɲiŋ kawuye diŋolu bondi, ɲinnu maŋ ke Joolaa ti de. Ɲinnu maŋ ke Joolaalu ti de. Niŋ ali maŋ i bondi ali la forumoo kono, wuliyaa fo lem. Ɲinnu moolu meŋ ye seɲaa, i nene ye i bayi. Ɲiŋ se loo i ko i ka nte le challenge. Moo daa focus, moo daa niŋ nte si ke noo kiliŋ ti. Atolu baamaa niŋ nte baamaa si ke noo kiliŋ ti. Atolu mu diŋ kendoo le ti. Niŋ a tara diŋ kendoo le, moolu be i le moyi la. Ali mu la wuliyaa siyaata, ali dunta daa wo daa, ali ye jee teyi. Groupe jamaa ye wo le ke jaŋ, i ye wuliyaa fo, i ye wuliyaa, a ye jee teyi. Nte le fanaŋ ŋa a fo i ye, atolu 3 years jot na. Ali la boss Abdou Njie. Ɲiŋ moo fuloolu i korosi. Billahi wallahi. Kana juubee la wo 5,000 dollars dii la. Fo 5,000 dollars, fo 5,000 dollars meŋ contribute. Aniŋ i be tiɲaaroo meŋ sii la ali ma. Atolu 3 years jot na. Ali be jaakali la le. Yoo, 5,000 dollars o meŋ donate ali jee. A ye i bali dolo saŋo la, a ye i bali musu noomoo la. Wo 5,000 dollars o, a be naa kuu meŋ sii la ali ma saama, a be ke la ali bulu nimisoo ti. Naafikoo te ke noo la moo kende ti. Baataroo te ke noo la moo kende. Ntolu la APRC, ali be jee bula la fereŋ. Niŋ ali ko Fabakary Tombong Jatta, haa. Saayiŋ ite fanaŋ, ŋa a moyi ko Fabakary Tombong Jatta, let him attest. A wo kuwo fenke. Saayiŋ ite meŋ ye a accuse. Kuraanoo muta. I ye i kuu fo i ye seneyaa, i ye i ɲaamoo landi jana, i ye i toloo landi jana. I ye i kuu fo i ye seneyaa, i ye fenkoo taa, i ye i faŋ video ko nte ka meŋ fo tooɲaa lem, Barrow, ɲiŋ ye APRC partiyo saŋ naŋ. I be muŋ ne saŋ naŋ? I be muŋ ne waafi la? I ko a waafi la. I ye a fo moolu ye duniyaa ko, moolu ye a moyi. Niŋ ite duŋ ye true born. Batara diŋo buka Kuraanoo maa. A fo a ye a ke, Bayitulaahi ko a ye a ke. A fo a ye ko a ye a ke. Niŋ a faa le ye a wuluu, a be a ke la le. Baaba, n kana tulu ɲoo la, kana moolu maa. People are clean than you. Moolu meŋ ye a loŋ ko seneyaata de, ko i be moolu maa la, beni. N be ali kasaara, n be ali lakatindi la, nte le ŋa a fo. Ali la jateyaa, n be ali feɲoo debe la kendeke. Nte maŋ ke ali fulaŋ ti. Mbe ali tip an example a naanu tol. Ali be a loŋ, ali ŋa taa rek. N maŋ paree ali kamma. N be ali feɲoo debe la fo ali tiliŋ pek. Fo ali be loo la ali tili kunte baa, ali luusoo ɲiniŋ ka ɲiniŋ. Solema diŋo buka nte kele noo. Billahi wala taala. Nte faa maŋ n baa faa dooyaa kono. N baa fanaŋ maŋ n faa dooyaa kono. Niŋ ali ko a be nte le challenge la, ali maŋ loŋ faŋ. Ali ŋa taa. Moo meŋ baamaa ye plateau waafi, i be siiriŋ, i be a juubee la. Wo se loo a si ite la jamaanoo fo i ye de baŋ. Voilà. N kana ketu ɲoo la. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N na ɲiŋ fo ɲiŋ diŋolu, ɲiŋ batara diŋolu, wo le na ɲiŋ fo, mansakundaa faŋo suksuk. I niŋ ɲiŋ seetaani mansakundaa. I ye i la bee saabu naŋ ntolu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii i maŋ a je. Wo batara moolu, bii le. I niŋ ka haa, doo ko haa, ɲiŋ ka moolu le maakoyi. Ali la diaspora yaa, ali ye a lomboyi lomboyi, ali ye a bula ali juwo kono. We have genuine diasporan people. Diasporan people, meŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ kayiroo la bankoo kaŋ. Ntolu ŋa wolu hono le. Very good people. Those in America, doolu be America, doolu be Angleterre, doolu be Germany, doolu be Italy, doolu be Spain. Doolu be Angola. Very genuine people, Gambians. Meŋ ye a loŋ ko i lafita bankoo la, i la diinoo futa le. Bari bisikiti diŋo, wo le ka ɲiŋ mansakundaa support aniŋ UDP. C'est correct, c'est, allez. Bii i be wuri wula, doo ko ɲe ko, Bayitulaahi, ite moolu maakoyi la baŋ? I ko fo, Sakola State, ŋa Sakola State, ŋa meeroo, ŋa paa bii, Sakola State, a beteyaata le. Itolu le ko, Gambia kutoo. Jaliba ko ɲaadaa ko Gambia kutoo. Sankuto president kutoo. Wo lem de. Kooroo niŋ i ye a daani Ala bulu a tariyaata. Tarfat ayni. A tariyaata tarfat ayni. Kooroo ye wo le daani, ye wo le soto. Hey, ali be a loŋ ko Baaba Mansa maŋ ke ali fulaŋ ti, ali tankuŋ, ali na APRC, ali a bula fereŋ. Niŋ moo wo moo ko i la kayiroo mu meŋ ti, Yaya Jammeh bula, APRC bula, tribalism bula, i niŋ Bayitulaayi be maaci la. Bari i maŋ wo bula, ali be hahoo la, ali la forumoo kono, ali la interview, m be ali feeɲoo debe la kende. Niŋ i lafita i be Yaya Jammeh le bula la tranquille, i ye tooɲaa fo. Wala APRC bula, aniŋ tribalism i ye a bula. Niŋ i ye wo bula rek, i niŋ Bayitulaayi be taa ɲoo la. Bari i maŋ wo ke, m be i feeɲoo debe la kende. Pare, I will not even compromise. Aniŋ niŋ n pareeta, m be i lakatindi la, ali la kuu te taa muk. Billahi wallahi. I be ali bayi la le, ali be daameŋ to, nte le ŋa a fo. A te bayi la muk niŋ a diyaata Mansa Talla. Ala ye ali juuɲaalu sindi Gambia kono, ali la kulubaliyaa kumoo. Hani i baamaa i maŋ a horoma, niŋ i ye doloo miŋ fo i ɲaamoo saba i ko caapandi, i ye i baamaa foloo neŋ. So ite be jumaa le baa neŋ na a be a dimiŋ? Be jumaa le neŋ na ka a dimiŋ? Haa, ɲiŋ doo ko, ate ko, haa, nte faŋ ŋa Bayitulaayi maakoyi le. Bayitulaayi ŋa a maakoyi. Bayitulaayi maŋ i ɲiniŋ. Bayitulaayi nene maŋ i kiliŋ. Bayitulaayi maŋ a loŋ ite be baluuriŋ. Ite ye naa i ko ite ko i soolata Bayitulaayi la. I ko i lafita Bayitulaayi je la. I ye Bayitulaayi nooma bii i ka naa ka loo tele, haa, nte le ŋa Bayitulaayi maakoyi. Bari jumaa le ye a tinna fo i niŋ Yaya Jammeh diyaamuta? Jumaa le mu sababoo ti? Bari saayiŋ i niŋ a ye diyaamu. Haa, kaari le nte block niŋ Yaya Jammeh. Ite buka tooɲaa fo Yaya Jammeh. I ka wuliyaa fo le aniŋ selfindi ka moolu jahase. Ite dunta tek. I niŋ Yaya Jammeh commencé ka diyaa, i ye partiyo bee jahase. I ye partiyo bee jahase. Fitinoo dunta partiyo kono, Ala ye moolu deemaa, nte fintita naŋ. Ŋa i feeɲoo debe fo a bee nunkuta tati. I ye naa kotoke saayiŋ ko i maŋ a soto, ko ite ka naa, ite mu APRC 100%. Niŋ ite mu APRC 100, i diŋ seneŋo le, ite mu Joolaa ti, i diŋ seneŋo le, Alkuraanoo munta i ye kali. Tina you can fool people, i ye moolu kumandi America, haa, tayita duŋ, 3 years jot na, UDP. Ite le daa le maŋ wo fo? Ite daa le maŋ wo fo? The same people making a U-turn. I ka a miira you have an elite forces. I la elite forces wo Fooɲi kono. Wo nte Fooɲi ti. M be i feeɲoo debe la kendeke. Moo wo moo ye regard soto i baamaa ye niŋ i faamaa ye, they will not support even this 3 years agenda. No, a maŋ ke ntolu la agenda ti. Ɲiŋ meŋ loota ka Joolaalu neŋ, ka moolu neŋ, ka kumoolu fo moolu ye. The same people making a U-turn, i ko wolu agenda. Ɲiŋ saakotoŋ si hakkiloo soto noo. Pour i si a siti noo, si arrêté la. Baaba, ali kana ɲoo setu. Ali kana m maamandi. Nte maŋ ali la time soto. Ali m bula. Tatoli. Ali ali feeɲoo debe, ali ye a tenkuŋ. Nte maŋ ke ali fulaŋ ti. N faamaa le ye n wuluu, n baamaa le ye n wuluu. Atolu doo a baamaa ɲoolu le ye a wuluu, ali faa ɲoolu maŋ ali wuluu. I faa maŋ baraka, i ye naki wandi faa la. Ntolu be a saɲoo wulindi la nte le. Ali maŋ ali faŋ ɲininkaa. Teta si faŋ fele naŋ taa, i ye faŋ korosi, i ye faamaa la nataaloo taa, i ye a korosi, i ye faŋ majii. Wala niŋ i ye a loŋ ko mennu ye ɲiŋ jamaanoo ke niŋ i baamaa la, taa i ɲininkaa. I ye a fo i ye jumaa le mu i faa ti. Kantaralaa diŋo, wo si loo a ko a ka Bayitulaa le neŋ. I ye faŋ korosi baŋ. You want to challenge me. N ko ŋa a fo i ye ne n diyaamuta Joolaa kaŋo la. N ka a tu ite le bulu, n be Siisee kiloo tee la ali kuŋolu kaŋ. Ali moo fuloolu, ali ko Soliman diŋo, ali ko ali be loo la, ali ka baku nte le. Niŋ buwaayaa le mu, i be buwaayaa la fo maa fi samaanti Bayitulaa wo nte. I la buwaayaa, i be a lombo lombo la, i ye a bula i juwo kono. Ite ŋaniya jawuyaa rek. Wo le ye i burukandi, i la fondinkeyaa maŋ naa timbandi. Halakoo rek. Moo faŋo meŋ ye a sika ka a samba tubaabuduŋ, a wo le jawuyaa ka tambi moo ti. A siita jaŋ, i ye a bayi jaŋ Tallinding jaŋ. I ye a bayi Tallinding, moolu sali la ɲoo la koridaa kono Churchill's Town. I ye a wulu bayi jee. I ye a bayi ko wuloo. A be siiriŋ jee, a be wo la musoo nooma kaŋ, Jeeju Kundaa musoo. Wolu ye a loŋ, moolu sali la, it's in Germany. Wo ye a loŋ ne, niŋ ŋa ɲiŋ audio dii, wo ye a loŋ ne jumaa le. Wo ye a bayi. Wo maŋ a la friend, wo ye a samba jee, a be wo la musoolu nooma la. Puru n ka wo tuluŋ. Wolu ye wo loŋ, i ye a bayi, a la bagaasoo si kana, i ye a fayi naŋ banta. A yombu ɲaŋ a taata, i ye a sika, a taata a samba Matar Jeeju la atelier to. A be halakiriŋ. Araba Bojaŋ jiita. N na musoo doomaa, wo ye a sika ka a samba a la suwo kono. Wo tumoo wo be luwaasee la, Tallinding, marché commandé Bojaŋ Kundaa. Modou Bojaŋ la koridaa. Wo paa be ɲiŋ ŋa a loŋ, I have ever stayed in that compound. Modou Bojaŋ, a dimmaa doo bi jee, polisoo le, Mariama Bojaŋ, he was at the Bundu station, bari a banta le. Ka taa Ndey Bojaŋ, ka taa Aissatou Bojaŋ, ka taa Aɲima Bojaŋ, ŋa ɲiŋ bee loŋ. I was staying in that compound, n ka laa nuŋ jee, in 1985, 86. I ye a faamu? Bari a keta ɲaadi? A be siiriŋ jee, wo ye a sika ka a samba kotaa kono sanji 5. 5 years, sanji 5, a be kontoŋ na, a be domoroo ke la. Bari bii ate niŋ wo mu jawoo le ti, meŋ ye a loŋ, meŋ ye wo ke la. Sanji 5, wo be kontoŋ niŋ siimandoo la, bii wo le mu jawoo ti, a niŋ wo buka diyaamu. Meŋ ye a sii tubaabuduŋ faŋ, a niŋ wo fanaŋ buka diyaamu. Ɲiŋ i si a fo ɲiŋ moo kende ti. Moo le tambita, meŋ a ye ɲiŋ ɲaa ke meŋ na. Niŋ Ibiliisa si beteyaa, ɲiŋ si beteyaa. Ali taara beteyaa fo doolu ye, wo nte nte ti. N maŋ paree kamma de. I ko nte le cokaas. A be sii la tak. Ite si loo ka i faŋ sapunte. Ali ko ali kana, ali ko fo ɲiŋ network diyaamu siyaa de. Ali a bondi jee. A maŋ ke moo kende ti. Jaaseroo rek. Hey, niŋ moo yeloo maŋ seneyaa rek, a buka dulaa diyandi. Ka ali fayi ɲoo kaŋ de. Place ɲininaa le mu. Muŋ na niŋ ɲinoo fanaŋ ko a be doŋ na ɲankumoolu la bantabaa to, muŋ na a be ke noo la baŋ? Ali a fo n ye baŋ. Niŋ kurutu funtoo ye loo tu i ye, i ɲanta ka siyo tu a ye. You don't deserve any respect. Nte ŋa meŋ ke APRC, atolu si loo nte fulaŋo. Hani Fabakary Tombong Jatta, a loŋ ne jumaa le mu Baytulaahi ti. Rambo a loŋ ne jumaa le mu Baytulaahi ti. Yankuba Koli a loŋ ne jumaa le mu Baytulaahi ti. Amadou Ɲaasi a loŋ ne jumaa le mu Baytulaahi ti. Bori, Honorable Bori Koli bee ye a loŋ ne, Laye Sène bee ye a loŋ ne. If I am silent, so niŋ meŋ maŋ jayi APRC, nte nte moo ti i be meŋ saŋ na ko ataaya, ka a fo kodoo. Nte buka, I don't support faniyaa. Nte sali la be pare ŋa faniyaa faasa. So niŋ meŋ maŋ a fo n ye jaaraama, a baraka, ali m bula. Bari ate loo la, ali naata saayiŋ APRC. Ali lafita jee place, ali lafita ka jee taa. Fabakary, haa, i ye kodoo dii Fabakary Tombong Jatta, a be wuliyaa. Show the evidence. Fabakary Tombong Jatta sanji 22. Sanji 20, moo maŋ a la kuriyaa moyi. Saayiŋ saayiŋ a be kuriyaa ke la, a keebaariŋ, wo tumoo meŋ ye a loŋ ko, wo tumoo le, a baloo kendeyaata saayiŋ ti. So saayiŋ ne a bi naa wo kuriyaa ke la. Bari ali faŋ korosi, hey, Fabakary Tombong Jatta moolu ye a loŋ de. N ko nene maŋ a moyi ko Fabakary Tombong Jatta le ye ɲiŋ ke. Nene maŋ a moyi for how many years? So bii le a be a la daaji ko, a keebaariŋo, kotooriŋo, koolaa, a bi naa ka wo daaji ka siifaa ke. Ali ali ɲaa kasi la, on the 16, ali finti. Ali taa, ali ye a yitandi duniyaa bee la ko n soolata Babil Mansa la naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh la naa a be ke la taarikoo ti Gambia, a be ke la taarikoo ti Afrika, a be ke la taarikoo ti duniyaa ye, a be ke la ko Ayatollah Khomeini. A be bo la France, a be taa Iran bankoo in 1979 revolution. Hey, moo meŋ ye daŋ Ala ye, ite a kele noo la, ali ɲiŋ kewo bula, ali ye firi. A be ke la taarikoo ti Gambia. Moolu tijoo be teleriŋ. Haa, ŋa voters card, i be diiloo la, ID card, ali sii ali ye juubee, ali Baytulaahi la kumoo moyi. Billahi, wallahi, taala, ɲiŋ patiyolu ka meŋ bee register, cidoo juuta samadoo, a maŋ taa janniŋ jaŋ. Luŋ wo luŋ koleyaa, every day from bad to worse. Moo te a fo la moo ye. Luŋ wo luŋ koleyaa le be laa la Gambia. Luŋ wo luŋ niŋ tooroo kuwo le be moolu laa la moolu kaŋ. Fo moolu bee be wuli la fit. I ko Yaya Jammeh muruta. N ka naa wo le to. Wo te baayi la. Muŋ kayira kuu le be Gambia? I ka moo le cokaasi. Bari moo meŋ ye daŋ Ala ye, i be a cokaasi noo la ɲaadi? Niŋ malibaloo be sila, i be wuliyaa fo la, ali ka i lamoyi la ɲaadi? Ali bondi jee, ɲinnu mu faniyaa le ti. Faniyaa le mu. A fo Barrow ye taa a la baadiŋolu maakoyi i la baluwo la. Wo le fisaata. I be wuliyaa fo la luŋ wo luŋ. Sirifo Kamara, Sut Sunjaŋ. Ite mu ticca le ti. Sirifo Kamara, Sut Sunjaŋ. Ite mu ticca le ti. Ŋa a moyi ko ite le ka Yaya Jammeh neŋ. Bari Sirifo, i faŋ korosi ɲaadi. Niŋ horomoo be i bulu, niŋ i bota moo kendoo le fee, a ɲanta ka i yaamari. N be foloo la bisimilaahi la de, n bi naa rahman na de, n maŋ paree kamma de, ɲiŋ audio, wo n ka place le domandiŋ. N be i la kulloo niŋ bankee bee londi la. Foloo, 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 ite ko i ka salewo ke misiroo ti. Ite maŋ ɲaŋ na ka tambi moo ɲaato ka a salindi. Fo ite maŋ tara nuŋ Sangajoor? I maŋ tara Sangajoor nuŋ karandiroo la? I ye ɲiŋ sunkudundiŋo muta kamoo to de, kamoo to de. Sangajoor Primary School la kamoo to, i maŋ ɲiŋ musoo muta jee baŋ, sunkuduŋo muta jee, your own students. Wo le ɲaamaa to, i ye wo bondi naŋ jee, i ye transfer naŋ ke. Fo faniyaa le mu baŋ? Nte nte ka meŋ fo i ye ko faniyaa le mu. Alkuraanoo muta, i ye video, i ye kali ko Baytilaa i ka meŋ fo n ma faniyaa le mu. Sirifo Kamara, m be i ɲininkaa la. Sirifo, m maŋ paree i kamma de. Wallahi azim, i be confess la le, i ye tuubi. Niŋ paree te i bala, m be i lakatindi la le fereŋ. Ite jari la feŋo, hani i ye laa balansoo kaŋ, i te moo nafaa la. Ite ɲanta ka wo, ite wo malubaliyaa kumoo. Ite be siiriŋ daameŋ, saatewo jumaa le taama fo Jame kundankoolu de. Fo wolu maŋ ke Yaya Jame baadiŋolu. Ɲanta de horomoo soto, i ye a loŋ ne muŋ ne siiɲoo hakoo ti. I maŋ i baamaa futuu siti niŋ bisikitoo la. I maŋ a futuu siti bantabaa la. I maŋ kurutoo fayi janniŋ i be a futuu siti la. Niŋ a ite sota tooɲaa kaŋ, ite ɲanta ka loo ka wolu kajafi baŋ? Baaba, i faŋ korosi baŋ? Sirifo Kamara, m be i ɲininkaa la, i faŋ korosi baŋ? Niŋ i maŋ i juuɲaa tenkundi, m be i tenkundi la le forcé. Moo wo moo be Fooɲi kono, i be tenkundi la le pet. Niŋ i maŋ tenkuŋ, m be i la diinoo londi la i la tun. Ite kurutu fayilaa deŋ, i buka malu. Tonsoo ye sawuŋ, a diŋo ye ŋunuma, i te a moyi la. A daajikoo kiliŋ. Fo i mu ɲiŋ waatiŋ kono, motoo maŋ i diŋo taki. A maŋ i diŋo taki. I diŋ musoo. I ka moo le maa, bari moo meŋ ye daŋ Ala ye, i te a kele noo la. M maŋ paree i kaŋ, niŋ i maŋ i juuɲaa sindi, i ye tenkuŋ, m be i tenkundi la forcé wo kono. M maŋ paree i kaŋ, m bi naa another audio, m be i la biographie ɲininkaa la, ŋa a loŋ, nte ŋa Susunjaŋ loŋ ne baake. Ŋa Susunjaŋ loŋ waatoo ite maŋ tara Susunjaŋ. Niŋ i maŋ wo loŋ, n si wo fo i ye. I ye a loŋ ali ka manteeri ne, maybe su Baytilaa, Baytilaa, Baytilaa. Bari i be a loŋ ne. Moo te Susunjaŋ fo la nte ye. N ka wo le fo i ye. Aniŋ ite Lance Corporal Isifa Chebe. Ite meŋ be Kanilai. I ka loo, i ko hani moo lafita ka feŋo dii Yaya Jammeh la baadiŋo la, niŋ ite be juutisi la, i ka balaŋ. Foloo foloo, Fooɲi maŋ ke jaara ti. I ye a moyi. Ite nene maŋ sii, i faamaa muŋ ne ye a sii jaara? Sierra Lesoo, aniŋ bantaŋ boyoo, ka a joo le ye a bantaŋo boyi. Fo a maŋ ke. Wo le ye i faa bondi naŋ Senegal, a naata sii jee. Niŋ bantaŋ boyilaa diŋo, wo bii wo loota, fo i ka duŋ uniformoo kono, fo i ka mansa je, mansa be tamboo la. Ite ɲanta ka Ala tentu, i ka ɲanta ka kiilaa tentu. Bari maybe, caga kotoo diŋo le. Malubaliyaa, a maŋ tara kaŋ na. Parce que niŋ i faamaa, i baamaa maŋ i faa horoma. A maŋ i faamaa la baa horoma. Wo te diŋo soto la fanaŋ meŋ be horomoo soto la. Fonde. I niŋ wo baataroo, fenke, Ansumana Kebe, fenke, Kurubali. Kurubali naata jee, bari Jalama ye tooɲaa fo a ye de. Ɲiŋ soojari wo soojari be maama, ɲiŋ mu family koridaa le ti. Maraloo le maŋ taa ɲaama, aniŋ ali maŋ kulu, aniŋ ali la haasidiyaa. Wala Masankinde maŋ a je. Niŋ a baamaa ye a kata noo a faamaa ye. Teŋ noŋ a doomata a baamaa buloo lapi la fo a kati. Wala a baamaa be naa a ɲaamata diŋo soto la. A be jee le korosi la. A ka jee le ke battalion. I ye a baamaa landi daameŋ, i ye ate a faamaa faŋo, i ye a baamaa konomaa koridaa meŋ kono, m be a ke la government quarters le, niŋ a diyaata Mansa Tallaa ye. Wo te bayi la. Parce que a ye betoŋolu meŋ sika ka a samba jaara. Maasani ɲiŋ saŋo fo nimisoo, it's in 2020. Fonde. Ite naa sii, Sierra Leselaa diŋo. Ite maŋ naa Ala tentu, ite be siiriŋ. Hey, ali la kulubaliyaa danta le in Fooɲi. Aduŋ atolu, n ko on the 19, haa. Saayiŋ ali ye a saba naŋ fo on the 18. Niŋ Ala ye a baayi, ali faaɲolu maŋ laa ali baa sisoolu kaŋ, ali faaɲolu maŋ ali baaɲolu kosi. Ali a ke on the 18. Ali la kayira kuwo la, ali ye tenkuŋ. Niŋ atolu soojaroolu maamanta. N ko atolu le be Kanilai. Ali be kuu je la, ali maŋ i yillaa meŋ. Atolu be kuu la moo le haasi, atolu te Yaya Jammeh la, ali la jaara jee, aniŋ Yaya Jammeh dunta jee, jumaa le be wuli la? Atolu le foloo foloo try pour to overthrow him. Ali labanta ɲaadi, i maŋ ali faa ko daba, muŋ ne bota jee? Haasidiyaa, moo kana ŋaaɲa a la. A maŋ beteyaa. Ite maŋ ke origin Gambian ti. Bantaŋ boyilaa le, i faamaa naata wo la konkotoo le mu. Niŋ a siimanta, niŋ a kontonta bii a te siimaŋ na. Alliance couple, just a twice to eight men or 10 men. Ite ɲanta ka cibiri wo la baŋ? Wo uniform o jaaraŋkoolu le ye a naati, fo fooɲinkoolu le ye a naati? Muŋ na ne i ye a je meŋ bi jaŋ, muŋ na ne ite maŋ ke jatoo ti? Ka yitandi moo la ko ite mu soojaaroo le ti. A taariŋ koolaa, baatara soojaaroolu be loo la, i ko i be boo maa neŋ na. Foloo foloo, parce que niŋ i faamaa, i baamaa ka i faamaa neŋ. Ite koolaa ka alifaa neŋ koteŋ ne. Parce que ko jusoo kandi diŋo le. Niŋ moo jusoo kanta diŋo, wo buka baraka. I maŋ juuɲaa soro i tenkuŋ. N be diyaamu la ite real estate, Senegambia real estate. Roy Drame. Roy Drame. Senegambia real estate. Roy Drame. I ye joolaalu mennu la kodoo taa. I ko, ali be korona dii le la, ali la estate, hani ka bii, bii lem saama, siniŋ lem saama. Ali baadiŋolu, ɲiŋ Senegambia real estate, ali kana taa jee, faniyaalu lem. Ɲiŋ estate jamaa bee be mu faniyaalu le. Ali taa aniŋ moolu ye kacaa, niŋ a lafita a la korona waafi la, a waafi i ma. Bari ɲiŋ estate jamaa bee bi jee mu tappaleyaalu ti. Niŋ i ye a je m be dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, i be wolu bee je la, i be bori la le. I kana ali ka koronaalu saŋ jee. Ali be tu la nimisoo kono. Roy Drame. Wallahi azim. Niŋ i maŋ ɲiŋ la kodoo seendi i ma, i ye i too futandi la n daŋ. Musu keebaalu be miraŋ kosi la, niŋ i ye miraŋ kosi, billahi i te jele la de. I te jele la de. I te jele la. Billahi, i te jele la, nte le ŋa a fo. I te jele la bii, i te jele la saama. So a booroo meŋ ti, i la korona dii le la, walla i la kodoo seendi i ye a dii le la, wo le la kayiroo ti. I ye a moyi. Usman Fofana, Sincu Alaaji. Meŋ ko ate lem Barrow la mooroo ti. Ŋa a moyi a la mooriyaa bee ka moo dabari. Atolu fo. Ali la kayiteeyaa, ali baamaɲolu be a suuti naŋ, noonoo le bonta ali la ŋayiboolu kamma. Ite Usman Fofana. Fo, noonoo le bonta i la fenkoo kaŋ, i la kurutoo baŋ. Parce que i la kotoo maŋ pakaya, Fofana. Kurutu fayal, a ye wandi musoolu buusi. Ite fanaŋ ka wandi musoolu buusi. A be ke noo la ɲaadii? Fo ite ka loo i ko i ka sapu Yaya Jammeh, Yaya Jammeh le siyaata de, ite Soliman din din din. I ka loo i ko i ka Yaya Jammeh le neŋ. Pakaya Fofana, jumaa le maŋ wo loŋ, a ye muŋ maaɲaa le ke? Yaya Jammeh la jalibaa ye a jammu ne, a ye muŋ bii ali, a labaŋ kuuta le baŋ? Ite Usman Fofana. I niŋ fulakewo teeriyaata. Wo fulakewo faata. I ye i la wo musoo, i ye a fo i niŋ i la wo musoo ka, i ka a tuluŋ ne. I ye wo musoo taa i ye a futuu. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ali la kaabiloo ti. N na musoo, n na kodoo. Baaba. I taata wo wandi musoo ɲiŋ dabari. I ye wo musoo futuu. Fo wo musoo wuluuta ɲiŋ waatiŋ kono. I ye kulliyo ke. Usman Fofana, ite mu moo siifaa ɲaadii le diinoo ti, i ka kewo dabari pour kewo ye faa, i si a la musoo keetaa? I niŋ meŋ maŋ bo kaabila kiliŋ, ali maŋ bo lasila kiliŋ. Baaba, fuloo niŋ mandinkoo. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Moo halakiriŋolu be Gambia. Ye, misilimoo si wo maaɲaa siifaa ke noo baŋ? Usman Jobaate. Ka tiika tiika, moo be fuuriyaa buŋ kono, i be a konkoŋ na. I be taa, i be kurutoo fayi la, i be a konkoŋ na a la fuuriyaa buŋ kono. Wo maŋ kaaɲaŋ fo i naata ka a futuu siti koteŋ. Baaba, ite moo siifaa, ka malayikoolu bayi buŋ kono. Ite si duwaa noo jumaa le, a ye i la duwaa ye jaabi? Parce que ate lafita ka kodoo soto baatariyaa la, a si kurutoo fayi. Wo le ye a tinna i ye baŋ Yaya Jammeh. Faamaa. Wo be ke noo la, moo be a la fuuriyaa buŋo to, malayikoolu bi jee. I ye a keemaa dabari fo kewo ɲiŋ faata, fuloo. Ye ite naa sii koteke, ite ka naa wo sii koteke, i ka naa wo musoo fanaŋ na, i naa, i maŋ naa malu, i naata wo musoo fanaŋ futuu koteke. Fo wuluuta i dinkewo la. Bari fuloolu, atolu le ye ali la fulayaa bula. Atolu fuloolu, wo musoo baadiŋolu, atolu le ye ali la fulayaa bula. Atolu le ye Usman tu jee. Ɲiŋ siifaa maŋ ɲaŋ na ka a tu jee, because a ka ali la lasiloo le tiɲaa. Parce que a be diŋ wo diŋ soto la, wo diŋo ɲiŋ maŋ soto feŋko kono, sila seneŋo kono, wo le saama, wo le ka moolu toora, wo le jamaa le be faariŋ ɲiŋ UDP. Wo le ɲiŋ bankoo be halaki la. Ali a buusi a bulu. Fuloolu banta le saayiŋ. Ŋa naa ŋa diyaamu ite Amadou Jobe Buyaam. Amadou Jobe Buyaam. Amadou Jobe Buyaam. I ko ite le ka taa mooriyaa la. Haa, i ko Yaya Jammeh ka naa le. Ite le be a mooriyaa la puru Yaya Jammeh kana naa noo. Tooɲaa, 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 tooɲaa. Amadou Jobe. Tooɲaa, tooɲaa. Wallahi azim. I ka i faŋ ne batandi. I be na Fooɲi bankoo bula la le. Billahi, wallahi, nallahi, tallahi. Wo londoo te i bulu. N ko i be moo le kele la, moo te taa ka sujudu makaamal Ibrahim. Ala ko i ko ntolu la kanta joŋo le mu. Ali Taalaa moo wo moo dunta jee, Ali Taalaa be a kantandi la. Fulanjaŋo dunta Kiilaa la rawuloo to. I te taa ŋayibe noo la, i te a baaree noo la. A bota jee korike, i ye naa la Kaaba yele a ye. Duniyaa bee teema, neemoo be daameŋ, hadamadiŋo be soorariŋ dulaa meŋ bee to. Ali ali keeɲaa loŋ. Ali ali keeɲaa loŋ. Ali ali keeɲaa loŋ. Ali be wele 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 kaŋ faniyaa kaŋ. Ite niŋ ite ka malu, ite mune, Ala ye mune fo siiɲoo hakkoo to? Amadou Jobe, ite mune karaŋ? Ala ye mune fo siiɲoo hakkoo to? I niŋ moolu be siiriŋ, i maŋ naa malu. I ye a miira ite seneyaata le baŋ? Niŋ ite seneyaata, ite se wo daaji ka siifaa ke baŋ? Ite be siiriŋ joolaalu kono, joolaalu ye i juwo kuŋ. Hani i faa niŋ a futuuta aniŋ kewo, a ka joolaalu la jiyo le taa, ka a la ŋayiboo seneyandi. Ka naa niŋ i baamaa si futuu noo. I maŋ naa wolu jayi ka i tentu. Fo i ko i ka wolu le hadaa n ɲe. I bota naŋ mintoo? I be i faŋ korosi baŋ? I ye a miira i maŋ ke nakaridiŋo ti baŋ? Parce que niŋ moo meŋ seneyaata, ate wo maaɲaa siifaa ke la. Woto i tenkuŋ. Ntolu la Fooɲi te bakudulaa ti, atolu ye. Fooɲinkoo bota mansayaa to, bankoo maŋ kayiroo soto noo. Ate ali faŋ korosi la baŋ? Ko ntolu ka moo le kele, wo ye ntolu daŋ Ala yaa. Fo ali buka n na kumoo moyi baŋ? N ko, Makamal Ibrahima maŋ ke caakaŋ ti, Kiilaa la rawuloo maŋ ke caakaŋ ti, Kaaba maŋ ke caakaŋ ti. A juubee kabiriŋ a la patiyo, a ye mune ke jee? Green. Jamba keroo. Wo jamba keroo, kabiriŋ luŋ meŋ na a ye Kuraanoo dii Kiilaa la, mintoo le, Baytul Larsat. A duniyaa yiriyolu bee keta green. Yiriyolu bee keta jamba keroo to. Wo ye hakkiloo soto. Gadafi juubee, kabiriŋ a ye greenoo fulaakoo ke Libya, Libya dookuu noo. I ye wo bondi jee, i ye a samba naa, Libya taata le baŋ? Ali jaahili maa. Jaahiloo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a karanta, a maŋ laa a la karaŋ feŋo la. Abdou Djité ka ɲiŋ ne fo. Ali ali faŋ korosi, ali ali faŋ kaaɲaŋ. Hey, Soloma diŋo, Batara diŋo, Kurtu Fayla diŋo buka taa Yaya Jammeh kele noo la. Ali ka ali faŋ ne batandi. Ɲiŋ kewo maŋ ke ali fulaŋ ti. Ali taa ali paasi motoolu ɲini, niŋ a be tamboo la, ali faaɲoolu ka i juwolu soroŋ faŋ, hani foɲo buka finti. A taariŋ koolaa ali be hawoo la. Ite i faŋ korosi la. Ite be sanji jelu be Buyaŋ, muŋ na i maŋ kuma? I la jateyaa i maŋ a yitandi. Haasidiŋo, saayiŋ ntolu ŋa moo Fooɲi, ŋa moolu loŋ ne, moo kendoolu, ŋa wolu loŋ ne, moo kuruŋolu, ŋa wolu loŋ. N be i balee la fo a ye seneyaa wecci. Ka ali wulu bayi, hani ali la turoo faŋ maŋ soola la Fooɲi. Ntolu le taa mu n na kenoo to, n be a taa la i bulu. Ali se paree, ali ali berekiloo siti kut. I maŋ a je Fafan niŋ Sise tampoo to, i maŋ a je? A la fuloo la musoo nooma. Saayiŋ a ka tiɲaa wuloo kono. A la nene maŋ suutoo sii noo. A ko ate mooriyaa, ate la mooriyaa be ka musoolu le dabari. A ka musoolu le dabari. Fo a ka taa fo wuloo kono. Ka wuri, ka wuraŋ a juu canseŋ maa ka tara siiriŋ, a be musoo musukuu la. Dindiŋ mereŋo wo le naata ka a tara jee. A wo halakita le, a halakita le. Halakita. Wo na siiɲoo, Ala buka moo konti bo i la saribaliyaa la. Ala Taalaa ka i konti bo i niŋ siiɲoo la hakkoo. Ali mu dasta wo le loŋ. Ala Taalaa, Ala ko i ko nte n na joŋo teema, ye n futa a ma. Wo le mu nte asalaatu. Bari siiɲoo hakkoo, ali dammaŋ teema, Ala Taalaa ko nte te yamfa noo la ali ma. Ali maŋ ke jee la, niŋ ali ye ɲiŋ dulaa loŋ, ate ma ɲiŋ ne Mandinka jamaa bee tiɲaa. Ɲiŋ ne lakatindi Gambia kono. Kabiriŋ ko wii Barrow, faniyaa kaŋ, i borita Joolaalu la koridaa kono ka i naŋ. I lafita ka a dadaa saa, a te dadaa noo la, ali tiɲaata le, ali lakatita. Kumoo mu kidoo, mu kidoo kumakaŋo le ti. Ali maŋ jee le realize, ali maŋ naa boloo soroo ke, hani ka bii a be ŋafiti ŋafiti na. Aha, moori kaari ko, a ye kaadumoo noo. Ali niŋ Ala le be ɲoo la, ali maŋ a loŋ. Hey, ali tenkuŋ. Ɲiŋ diyaamu kenseŋo bee nafaa te a la. Billahi wallahi tallahi, APRC le be muru la kuloo kaŋ. Miniŋ, miniŋ, taba, taba, tooɲaa le be labaŋ na. Ko, niŋ i ye a je ɲinoo be kaka, ɲinoo be kuntuŋ kuntuŋ na luwo teema, wo le ɲankumoolu le ti jee. Ali tenkuŋ, jatoo be siloo kaŋ. On the 16, ali bee finti, ali ye a teli duniyaa bee la. Kuuroo ye koyi. Diyaamoo maŋ jamfa, diyaamoo maŋ nafaa soto. Ɲiŋ seetaani diŋolu mennu ka kuma, ali ɲaa kasi la. Malaŋ Fati la nataaloo, ŋa wo le ci ali jaŋ. Ali niŋ ali baadiŋmaa lem, Baitullah Al Mahrous, a Jamaat Babil Mansa Chat Group. Assalamu alaikum. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, Alhaji Fati UDP Live. Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyankoolu, forumoo diyaamulaalu aniŋ forumoo lamoyilaalu. M be ali bee kontoŋ na bii teneŋ luŋo soomandaa la, ntolu la jaŋ Washington. M be n baadiŋ musoolu kontoŋ na, m be yaayi bee kontoŋ na. Ala maa duwaa le jaabi la, Ala maa duwaa tala la n teema, la ilaha horomoo kamma. M be Bintu kontoŋ na, m be forumoo baamaa Faa Danfambaa kontoŋ na, aniŋ forumoo lamoyilaa musoolu bee, m be ali bee kontoŋ na, Gambiya diŋolu. Faamoo keta, biisiyee le keta, diyaamoo maŋ ke noo, bari n ka ali lamoyi diyaamulaalu la le, ali la kuma kendoolu mennu ali be fo kaŋ ka i dii bankoo diŋolu la. Yoo, baadiŋolu, n naata naŋ ka naa diyaamu ali ye kuu le la meŋ ye a loŋ ko baroo be a kee kaŋ koteke. Anduŋ niŋ i ye wo kuwolu ye koroosi, i be a je la ko feeroolu le be a koto. A ye feeroolu le landi a koto, feeroo meŋ ye a loŋ ko, ali bee ye a loŋ ne ko moolu meŋ ye a loŋ ko naafikoolu niŋ haasidoolu mennu ye a loŋ ko i ye i faŋo bondi, i ko itolu lafita ka finti ka a yitandi duniyaa la ko itolu lafita Barrow ye sii sanji 5. N baadiŋolu, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, i ye luŋo laa le, i ye luŋo loo laa le siiɲaa naani, i be a loo laa la, i maŋ moo soto. So, Barrow ye feeroo meŋ landi, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ IOC, pour que IOC ka a faŋo ke ko a ka taa IOC la buildingo la, buŋo le pareeta, a bi taa wo le yele la. So, luntaŋolu mennu be bo la naŋ santoo to, i bi naa naŋ ka naa wo yeleroo to. Meŋ ɲanta ke la karoo tili 11 la. I be a je la niŋ wo keta karoo tili 11 la, karoo tili 12 leŋ itolu lafita ka finti ɲiŋ sanji luuloo la. So, pour ka wo moolu samba naŋ Kombo, ka i bulandi boosoolu kono, ka i bulandi motoolu kono, moolu ye a je ko i ka moolu bondi naŋ santoo to le, wo le ye a tinna a ye ɲiŋ feeroo landi. Pour ka a fo ko a bi taa IOC la buŋo le yele la, karoo tili 11, i si a je ko moolu meŋ be bo la naŋ santo, i be i faŋo samba la naŋ wo to, wo moolu bi taa sii la le, i te seyi la. I be a je la karoo tili 12, wo moo kiliŋolu, i be wolu le fintindi la mbeedoolu kaŋ. Baadiŋolu, fo ali ye ke koroosirilaa ti. Ali ka ali kuwolu check, ŋa a fo ali ye ne always ko baadiŋolu, ali ka ali hakiloo tu kuwolu to. Niŋ kuwolu be happen na, ali ka ali hakiloo tu wo to. Barrow mu bandiyee le ti. Anduŋ moolu meŋ be a nooma bandiyee le mu. I ka feere jamaa le siti ka meŋ diyaa la. Because i ye a kata le ɲaa wo ɲaa, i maŋ moolu soto noo, moolu maŋ soŋ ka naa, i ye feeroo bee fayi noo, i te moolu samba noo la naŋ. Saayiŋ i ye muŋ ne feeroo ke, kumata saayiŋ ali batu ŋa ɲiŋ IOC mitinoo ŋa a ke karoo tili 11 ti. Niŋ a keta karoo tili 11 ti, moolu meŋ be bo la naŋ santo, i bi naa kaŋo meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, i bi naa IOC mitinoo le to. Niŋ i naata IOC mitinoo to karoo tili 11, i be i laa la karoo tili 12, wo moo kiliŋolu i bi naa wolu le fintindi la pour ka a yitandi duniyaa la ko moolu le be Barrow kooma pour sanji 5. N baadiŋolu, nte ŋa ɲiŋ ne je kuwo to. IOC buŋo meŋ loota, wo nana Barrow be koronto la ka wo yele. A ka muŋ ne koronto? Meeting meŋ ye a loŋ ko, i taata i ye daaniroo ke ko meeting meŋ be ke la for 2021. Meeting meŋ ɲanta ke la. Saayiŋ ite ko ka taa buŋo yele. I ka buŋo yele muŋ ne la? Because wo buŋo daa be soroŋ na le. Feŋ te tara la jee. Moo te tara la jee, tuusi te tara la jee. Feeroo le be a koto. N baadiŋ Gambiyankoolu, feeroo le landi, n se wo fo ali ye. Luntaŋolu mennu be bo la santo, i be moolu meŋ yoro naŋ ne i bi naa naŋ. Ali koroosiroo ke, ali a kata wo moolu, ali ye i nataali i be siteeriŋ daameŋ to, ali ye i nataali jelu to, ali ye i la kuwolu koroosi. Nte le ye a fo ali ye. Niŋ karoo tili 12 siita, niŋ moolu be finti la, wo moo kiliŋolu i be jiyaariŋ daameŋ to, ali taa ali ye loo jee, ali ye i koroosi. Wo moo kiliŋolu ali be wolu le je la, i bi naa i nooma, i be i dedaa la ka finti, ka taa maabee ɲiŋ sanji 5 kuwo to. So, baadiŋ Gambiyankoolu, feeroo le be laariŋ, pour ka a fo ali ye ali se a loŋ, ali bee se a kata, ali ye ke koroosirilaalu ti. Ali bee si a kata i maŋ moo soto. So wo le ye a tinna i ye ɲiŋ miitinoo organise, niŋ ɲiŋ miitinoo keta karoo tili 11, karoo tili 12, niŋ i be finti la, wo moo kiliŋolu i be wolu le fintindi la. Ala baraka m baadiŋ Gambiyankoolu, ali niŋ ali baadiŋmaa Alhaji Fati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP Youth Action Group. Ali niŋ ali baadiŋmaa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, loota ali bee la bundaa to, m be a fo la ali ye assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. M baadiŋ UDP-nkoolu, aniŋ m baadiŋ Gambiyanoolu. Ali baadiŋmaa lem ne Binta Dabo, hani bii, n naata le puru n se ɲoo yaamari, ŋa ɲoo so hakkiloo la. Because hakkili kiliŋ te hakkili ti. Anduŋ m bee mu Gambiya diŋolu ti, m bee le kaaɲanta Gambiya jaŋ. Woto wo kamma la, n se ɲoo yaamari, n se n hakkiloo tu. Bii hakkilituwo beteyaata moo la mooyaa to le. Aniŋ i kuŋo maŋ fanu, niŋ i ka i hakkiloo tu i ka sobi. Tuma doo kuu doolu bi jee Ala ka i deemaa le. M baadiŋ UDP-nka diŋolu, n faŋo be wo moolu le kono, n faŋo mu UDP-nka diŋo le ti biriŋ 96, n maŋ ke UDP luntaŋ ti. Bari nte la yaamaroo bi taa m baadiŋ UDP-nkoolu le kaŋ de. Kumoo duŋ maŋ diyaa. Bari niŋ tooɲaa kesoo naata, ali ŋa a londi ŋa a fo ɲoo ye. Woto ɲiŋ daliiloo le ye n fintindi naŋ puru ŋa naa n se ɲoo so hakkiloo la. Moo kana i lamoyi n na audio la aniŋ jusoo la. Ali bee ye i lamoyi n ye aniŋ hakkiloo la. Yaamaroo le mu, n se ɲoo kalamuta, n kana kamfaa ɲoo kamma. M baadiŋ UDP-nka diŋolu. N faŋo be wo UDP-nka diŋolu le kono. Bari n lafita le ali ye ali hakkiloo tu baake. UDP-nka diŋolu, bii maŋ ke n na kuma foloo ti, ali tariyaata ka moolu ke celebrity ti de. Kuu kiliŋ wo be ali la kuwo to. Ali tariyaata ka moolu ke celebrity ti. Ali la kutamaa niŋ ali ye je, ali ka tariyaa ka i ke celebrity ti. Bari moo fanaŋ ka moo le jiibee i be meŋ ke la celebrity ti, miŋ ye a loŋ ko a be moo siiliŋ i ma, makaamoo be a bulu, bari bii niŋ moolu lafita atolu la palaasi kummaa la, i lafita puru ka duŋ ali kono, i ye duŋ ali la executive-olu kono, i ye a loŋ meŋ be ali la kulloo buŋo kono. Kuma diimaa baalu le be fo la ali ye de, kuulu be fo la ali ye ne. Woto ali fanaŋ te jee noo la, ali te moyi noo la. N ka meŋ fo tooɲaa lem de. N ka meŋ fo tooɲaa le, nte le ŋa a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Ali la moo kuta cikandoo, a semboo warata. Niŋ ali ye meŋ cika fo luubaa kata, turu neŋo to. Niŋ a te mee la faŋ, wo le naa ke ali bulu bii daa kamalariŋ baa ti. Wo le naa ke ali jawu baa ti. Niŋ wo keta haa, ali ŋa Ala taa. Ala ko, i se i hakkiloo tu. Wo fanaŋ beteyaata moo la mooyaa to le. Bari ite i la moo kutoo je, i maŋ a loŋ muŋ moo siifaa lem. Kunuŋ, a loota le a ka i kajafi. A be kuma jawoolu fo la i ye, a be kuu nooriŋ baalu fo la i ye. Bii a niŋ bori baa naata naŋ i kaŋ, biriŋ a ye kayiroo je a naata i kaŋ naŋ. Tooɲaa i si a muta, a beteyaata. Bari a loodulaa mu meŋ ti, a niŋ a dandulaa mu meŋ ti, ite ɲanta wo loŋ na le. Bari i la moo meŋ maŋ lafi i la, a niŋ bori baa kataŋo ye naa naŋ. I ye naa dundi fo i la bedroomoo kono. I la kulloo kuwo niŋ moo meŋ bi jee a ye a bee loŋ. UDP ko la, ali hakkiloo tu, doolu niŋ bori baalu naata kaŋ, wolu naata missionoo la ali kaŋ, m maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ ne baŋ. Wolu naata ali la political strategy le jiibee, ali ka taa niŋ buloo meŋ na, because keloo meŋ ka naa 2021, a te ke la kele easy-riŋ ti. M be ali yaamari la de, m be n faŋo yaamari, nte kundiŋo. Keloo meŋ ka naa, niŋ ali ye a miira kelendiŋ ne ti, ɲiŋ maŋ ke kele easy-riŋo ti de. Ali kana jiibee ko majority le be m buloo kono de. Doolu be n kono, wolu mu moo kuruŋolu le ti, m maŋ a loŋ fo ali ye i loŋ ne de. Doolu bi jee, wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko wolu mu dookuulaalu ti, bari doolu ɲiŋ palaasoo le ye a tinna puru ali ye i ke palaasoo to. I be meŋ ke la ali la, i ye a ke ali la. Ali ali hakiloo tu baake de, doolu naata jeemoolu la, missionoo i naata wolu la ali kaŋ. Bari ndeysaan, nte ka kuu kiliŋ ne korosi ali to, ali la moo kotoolu la, ali ka ali buloo yonkandi moo jamaa la kuwo to de. Anduŋ ali la moo kotoolu jamaa baa le be kamfaariŋ de, be siiriŋ de. Moolu ka kacaa le de, n dammaalu be dundiŋ ɲoo kono baake de, ali la moo kotoolu mennu faata ali ye kunuŋ, i jamaa baa le be siiriŋ, i be kamfaariŋ. Tooɲaa majority be m buloo kono, bari jamaa baa le fanaŋ be kamfaariŋ meŋ be siiriŋ. M maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ ne, bari tumandoo ali ye a loŋ ne. Because i la moo miŋ ye a loŋ ko a ka fee, i ye a je waati wo waati niŋ i ko burut a ko bar. Saayiŋ i ye naa wo je siiriŋ. I si a loŋ kuu le keta de. Ali la moo kuta sikoo, ali a kaaɲaŋ. Ali la moo kuta sikoo kaaɲaŋ, bii jamaanoo faŋo ye wo bondi le. A te keeriŋ. Bii i ka moo je le, i ye moo tomboŋ siloo kaŋ, i ye balafaa, i ye naa feere koridaa kono, a ka a ye naa ite faŋo wutundi i la wo koridaa kono. Wo bee ka ke le. Bari Ala maŋ sii noo. Wo to ali la moo kotoolu mennu be fayiriŋ banta, i ye i laa ali ye foɲoolu la, ali i kalamuta. Niŋ ali maŋ i kalamuta, ali ka ɲiŋ moo kutoolu mennu bee sama naŋ, i bee be kirikiri la, Ala be sawoo, Ala be wo moo kotoolu mennu ye a loŋ ko ali maŋ i faale, sawoo be loo la ali la le. N ka ɲiŋ fo kuma le kamma de. Reason ne ye a tinna n ka ɲiŋ fo de. Ali la moo kuta cikoo, aniŋ ali la moo kirikirindoo, biriŋ a keebaalama faa dindiŋ ne la, a moo kuta kirikiroo diyaata ali ye ne de. Ali a talaa. Ali ŋa moolu welcome. Bari ali ka a katariyaa, n ka moolu dundi n na saali baalu kono. N ka a katariyaa, n ka i dundi n na bedroomoolu kono. Niŋ moo ye i la laarandaa koto loŋ meŋ bi jee, a banta. Niŋ i naata tooɲaa, i ko i naata, ali ŋa i dandi n na saaloo kono foloo, n kana i dundi n na kabinetoo kono. Niŋ i ye hadamayaa saaloo kono, bari kabinetoo kono nte. Wara atolu UDP-nkoolu bii hani meŋ naata. Moolu ye ali taamandi ɲaa loŋ ne de. Moo bee faŋ ka wo fo le banta, m maŋ a loŋ fo ali ye a kalamuta ko niŋ i taata doroŋ, niŋ i ye i faŋ ke diyaamulaa noolaa niŋ diyaamulaa faa, UDP-nkoolu ye i keese ka la fo turubaa kataŋ, kataŋ, kataŋ. Ɲiŋ moolu mennu ka diyaamu ti, ali ali hakiloo tu, i be i faŋ diyaamundi la, i bi taa media to, i be i faŋ post la Facebook, i be diyaamoolu send na, audioolu send na forumoolu kono. I be palaasi ɲinoolu la, billahi, wallahi, tallahi, i be palaasi ɲinoolu la ali buloo kono. Anduŋ ali be ali la palaasi kummaa baalu sika la, ali ye a dii ɲinnu la. Ɲinnu minnu ye meŋ boyi la ali kaŋ, Die Hard, m bee be baluuriŋ jaŋ ne, ali maŋ a je m bee tara ko. Ali be a fo la Die Hard naŋ loota media to jaŋ ne, a ka ɲiŋ diyaamoo fo le, m maŋ laa a la nuŋ, ka a daa le siyaata. Hey, ali ka ali moolu korosi. I la moo meŋ naata, luntaŋ meŋ naata, a be kirikiri la aniŋ forosee, a ka dulaa le ɲini de, niŋ a ye wo dulaa soto fo a tenkunta, a be a ɲaa sumayandi la ali ye tekku. Bii kodoo le ye moolu kasaara. Naafulu munkoo wo le ye moolu tiɲaa silaŋ. Silaŋ niŋ i naata meŋ ye meŋ miira alitolu yaa wo le bi jee, i maŋ naa wo soto jee, niŋ meŋ ye kodi baa tilii le bital, wo moo siifaalu le ka bo n kono teŋ, ali ka a fo i ye n jamfaa le. Wo to ali ali la moo kotoolu ke ali la palaasoolu to. Ali ye i tu tenkundiŋ jee, ali ye suturoo meŋ kono, ali ye tara wo suturoolu kono. Bii ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i ka ali kajafi, nte billahi ŋa moo je miŋ ye a loŋ ko bii ali ka a kirikirindi, ali be a kirikirindi la Facebook, ali be a kirikirindi la media. Wallahi li azim, ŋa n kali. Niŋ i ye a tara ŋa a kaŋo le laa a la, alikiyaama looluŋo n niŋ a si taa bondi ɲoo to, a ko wallahi, Ousainou Darboe nene te ke la mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko a mansa tiifaŋo te a baloo bala. Niŋ Ousainou ye moo sama naŋ a ye meŋ dii n na, n si a compensate wo la wo a balama moo. A ko bari mansayaa tiyo te Ousainou bala, a nene te mansayaa la jaŋ. Bii duŋ UDP-nkoolu ŋa a je ali bolu wo le sikandi kaŋ fo korgeetoo turuneŋo to. Wo naata kuu le la ali noo kaŋ. Wolu maŋ naa patiyo kanoo la ali noo kaŋ. Wolu maŋ naa Ousainou Darboe kanoo la ali noo kaŋ. Parce que moo mennu loota i ko Ousainou nene te mansayaa la, anduŋ bii atolu be lafiriŋ Ousainou na mansayaa la. Saayiŋ wo moo mennu ko Ousainou nene te mansayaa la, bii niŋ i ye a je wolu naata ali kaŋ, i ye kayiroo je ali buloo kono, ali be i kirikirindi la, ali be muna, ali ali hakiloo tu. Ali ali hakiloo tu, ntolu mu dindiŋ ne ti, bari n ka korosiroo ke le de. Nte duŋ ŋa a fo ali ye ne, daa wo daa be hatiriŋ, foot soldier le mu nte ti, n ka duŋ jee le. Nte ka korosiroo le ke, ŋa taamandiroo ke. Bari bii, ali ye ntolu le ke moo stupid riŋolu ti. Moolu mennu ka ali neenee, ali ko wolu le mu moo competent riŋolu ti. Bari ali ŋa taa, problème wo problème te a la. Ntolu la dookuwo, m be a ke kaŋ ne Ala kaŋ aniŋ kiilaa. Bari niŋ ali ye n kalamuta le, falhamdu. Niŋ ali maŋ n kalamuta fanaŋ, falhamdu. Nte moo maŋ taa sii UDP. UDP mu patiyo le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee le ɲanta tara la jee, niŋ a diyaata i ye. So wo to, moo maŋ taa sii UDP, n faŋo faŋo le n faŋ sii UDP. Because ŋa a je ko Gambia diŋo le mu nte. Daa wo daa diyaata n ɲe n be tara la wo le. Bari niŋ n be ali yaamari la fanaŋ, ali kana n na kumoo meŋ, ntolu maŋ naa palaasi kirikiri la. Palaasoo kirikirilaa le, n ka wolu le la kumoo fo ali ye teŋ. Ali ali hakkiloo tu, UDP-nkoolu kunuŋo time, niŋ n lafita mitiŋo ke la moolu la koridaa kono, moolu ka n bayi le ko wuloo, n buka a soto de. Bari bii ŋa a je moo bee be bori la, moo bee be kirikiri la, moo bee be bori la, moo bee ko fo a ye ke ɲaatonkoo ti. Ali to duŋ na moolu mennu faata ali ye kunuŋ, ali maŋ tara moo kiliŋ consider kaŋ a be daameŋ. Ali niŋ moo kutoolu le be bori la ɲoo ti. Nte le ŋa a fo de. Die hard of UDP. Tooɲaa niŋ wo naata, compromise ti jee, a laa taabulu baa kaŋ ne mu, a ye ke, a ye fo. Ali la moo kutoolu mennu ye a loŋ ko i ka i bondi i la munafaŋolu to, i ka i bondi i la feŋolu to, i daɲi-daɲita UDP ye, bataa be kayiriŋ waatoo meŋ na i ka moolu bayi i la koridaa kono, i buka soŋ. Bii ali ye ali koo dii moo jamaa la, ali maŋ i kalamuta de. Billahi, ali maŋ i kalamuta. Ɲiŋ moo kutoolu mennu ye a loŋ ko i naata teŋ, bii ali niŋ wolu le be tii la ɲoo ti, ali niŋ wolu le be buuna la ɲoo ti, ali ye ali la moo kotoolu taa, ali ye i fayi. Moo kotoo duŋ, kuta maŋ a je, kotoo maŋ a fayi. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, nimisoo le ka tara i ye saama. Ŋa ali korosi le, ŋa ali baŋ, moo wo moo maŋ kutoo mu meŋ ti, biriŋ to fo bottom, ŋa a bee read, die hard. Ala ye n fanaŋ so wo la le. Ŋa ali bee read, moo wo moo maŋ kutoo mu meŋ ti, ŋa a bee read, a bee be n bulu teetee kono. Haa, ŋa ali korosi le de. Billahi, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu ali la ɲiŋ moo kutoolu to, n ko doolu naata misonoo la. Doolu maŋ naa ali kaŋ ŋaniyoo la de. Ali ye a kalamuta wo, a beteyaata. Ali maŋ a kalamuta wo, a beteyaata. Luŋ be sii la, ali be a fo la die hard nana loota jaŋ ne. A ka ɲiŋ fo. Bari n maŋ laa a la nuŋ. Ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu ali la ɲiŋ moo kutoolu to. Tooɲaa m be suulariŋ moolu la fo ŋa moolu ɲiniŋ ŋa i neene ŋa i sabanaŋ. Bari ali kana tariyaa moolu kirikirindi la, niŋ ali ye i dundi ali la kulloo buŋo kono. Ali la moo kotoolu ali ye i joloŋ, ali ye i fayi, ali ye moo kutoolu selendi. Ala faŋo ko wo keloo nana buka easy noo, because i la moo kotoo meŋ faata i ye, i ye a tu kooma, i ye i ɲula moo kutoo la. Niŋ i maŋ i keeku i la moo kotoo, luŋ doo a sawoo be loo la i la. Niŋ i ye a kamfandi a taata sii. Luŋ be sii la a sawoo be loo la i la, a te baayi la muk. I ye ɲiŋ doolu faŋo je, ali ka bula i la, ali be i neŋ na, ali be kuma jawoolu fo la i ye, niŋ ali niŋ wolu siita, wolu ye history saata ali ye, meŋ mu i la jusu kamfaa daa ti, niŋ i ye a fo ali ye, ali be ali buloolu laa la ali daa to, ali ye a fo Allahu akbar, m maŋ a loŋ ko wo le be keeriŋ nuŋ. Woto ali ŋa a domaŋ domaŋ, ŋa tara niŋ hakkiloo la, n na moo kotoolu mennu farakasita m buloo kono, ŋa i neene, ŋa i sabanaŋ, ŋa i dundi n na patiyo kono. Because biriŋ 96, i niŋ moo meŋ ye a kuru kuru, wallahi a te ke la i jawu ti. Bari niŋ i ye a je a ye i bula a taata, doolu risinoo le ye a tinna wolu taata. Muŋ na silaŋ moo kotoo meŋ faata i ye, i ye wo joloŋ kamoo kono, i ye i ɲula moo kutoo la, i niŋ a be buuna la ɲoo la. Moo kotoo be a faŋ je la le di, woto a fanaŋ daameŋ diyaata a ye a bi taa la wo le to. Because bii moo buka moo balundi. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bii duŋ kuma maŋ diyaa. Tooɲaa mu kaani dimbaa wuleŋo le ti. Niŋ i ye a fo, a ka hakkilimaalu wolu ka a loŋ ne kaari ka meŋ fo. Bari mennu mu hakkilintaŋolu ti, wolu ka a lamoyi le niŋ jusoolu la. Aniŋ moo kana i lamoyi naŋ niŋ jusoolu la, n ka meŋ fo, reality n ka wo le fo. Bii kunuŋ mennu faata, i be motoolu foyeli la, moo buka bututu dii i la. I be i fankadaŋolu bondi la, moo buka taransu dii i la, i be tiisaatoolu print la, i be paasoolu dii la moolu la, i be munafaŋ baalu ke la UDP. I niŋ i la wo fuwaareyaa kaŋ. Bii jamaa baa bi jee, ali ye wolu tu kooma le de. Moo kutoolu mennu ye a loŋ ko i niŋ Yaya jamaanoo ye a rubu rubu. Fo i ye miŋ Yaya yaa, fo i ko dur. Bii fanaŋ i ye a loŋ ko 2021, niŋ electionoo keta jaŋ, niŋ Ala ye m bee niyo siya la, UDP be lafi la mansayaa taa la le. Bari jeemoo ɲiŋ, ali ye a miira a be easy la ɲaameŋ de, a te easy la wo ɲaama de. Ali ali tee siti fatata faanoo la. Ali ŋa loo kuu, because bii ntolu jawoo le siyaata, ntolu dammaa le be looriŋ faŋ ye fo Allahu Taala mansoo meŋ be n faasaa kaŋ. Ɲiŋ patii toomaalu bee la problème mu UDP le ti. Woto ɲiŋ keloo ali ye a miira a be easy la ɲaameŋ, a te easy la wo ɲaama, m bi taa niŋ ɲiŋ keloo niŋ feeroo niŋ ɲaameŋolu la. Niŋ m maŋ taa niŋ ɲaameŋo la, ali ye meŋ miira wo nte. Haa, n ka ɲiŋ fo risin ne kamma. Ali ye meŋ miira wo nte. Ali ali la moo kotoolu neene, ali ye i sabanaŋ. Mennu farakasita, ali ye i murundi naŋ i loo dulaa to. Moo kotoolu mennu duŋ doolu fanaŋ i farakasita, i ye i faŋ muta. Ali ali la samata siŋolu duŋ, ali ye i tara i la koridaalu kono, ali ye i neene, i ye muru naŋ. I siita meŋ na, i la struggle mu meŋ ti. Because bii doolu kamfaata wolu be siiriŋ kafoolu le be wolu buloo kono. Ɲiŋ mennu ka i faŋ bawtu bawtundi ali noo kaŋ, kafu te i noo kaŋ, feŋ te i noo kaŋ, feŋ na feŋ te i buloo kono, fo i daa kalama kenseŋ niŋ i kuŋ kiliŋ. Bon, woto duŋ majority be daameŋ moolu ka lafi wolu la. Ali taa ali la wo majority moolu ye ali la samata suŋolu duŋ. Ali ye taa i noo kaŋ. I niŋ i la kafoo. I ye naa i ye kafu n ma. Ntolu be niiti wolu la. Bii ɲinnu mennu ye a loŋ ko i bee ka i faŋ ɲaa jandi teŋ ko Labour barindiŋolu. Because bii niŋ moo wo moo ye a faŋ ɲaa jandi le ma, ali ye palaasoo sika, ali ye a dii wolu la. Moo bee be ko Labour barindiŋo biriŋ a kee fo musu. Ala duŋ ye n daa le a maŋ kaaɲandi, maluɲaa le maŋ kaaɲaŋ. Bii duŋ, bii, moo fiŋo ye a la interest loŋ baake le. Kunuŋ a be koleyaariŋ waatoo meŋ na ntolu buka ɲiŋ moo kiliŋ ɲiŋ siifaalu je. Woto bii niŋ ɲiŋ moolu meŋ niŋ boribaalu naata, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu to. Atolu meŋ ye a loŋ ko UDP nkoolu, n baadiŋ UDP nkoolu, n faŋo baadiŋolu, n ka diyaamu atolu le ye, ali ali hakkiloo tu ɲiŋ moo kutamaalu to. Ali ɲiŋ moo kutamaalu, ali ali hakkiloo tu. N maŋ a fo i bee, n ka ɲiŋ fo meŋ kamma ŋa a loŋ ne. Doolu wolu naata with a clean heart la, bari majority bi jee. Ali ali hakkiloo tu, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, some people i naata mission na, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. Ali ye ali la moo kotoolu muta, ali ye ali faŋ sansaŋ le fo a ye bambaŋ kudeŋ. Haa, a te easy la de. N na kumoo be moo doolu jaahali la le, bari a kana ali jaahali, meŋ be keeriŋ n ka wo le fo. N ka meŋ be keeriŋ wo le ka bii moo fiŋo ye i la interest ye wo le domo doroŋ loŋ. Bii moo buka lafi faa la interest taa ye daameŋ. So woto bii feŋ te ntolu buloo kono, n be feŋ na ŋa a bakaŋ naŋ. Woto miŋ ye a loŋ ko a be moo silaŋ ma, ali ŋa loo wo kaŋ. N maŋ a fo n kana moo kutoolu ɲini de, bari ali n kana ɲina n na moo kotoolu la de. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ dulaa bambandi risin na ye a tinna. Muŋ na ali m moyi. Ali m moyi. Ali m moyi de, dulaa doolu bi jee, wolu be maneeriŋ baake le de. Ntolu lem foot soldier ti, n ka duŋ dulaa jamaalu to de. Dulaa doolu bi jee, niŋ wolu diyaamuta i ye, fo i ka kumboo, andiŋ i niŋ kamfaa le be siiriŋ. Ali niŋ ɲiŋ moo kutoolu be buunaa la ɲoo to, kunuŋ biriŋ ali be koleyaa kono. Niŋ ko n be mitiŋo ke la meŋ na koridaa kono faŋ, wolu ka i maabo le, wo doolu ye moolu bayi. A te ke noo, noonte Yaya be nte samba la. Saayiŋ bii Yaya be nte samba la moolu, ali niŋ wolu ye taa, minnu ye a loŋ ko kunuŋ ali ka biti wolu la koridaa kono, ali ye tu kooma, a te taa la noo. Ala mu mansa kiliŋ ne ti, waahidun, anduŋ Ala buka a la joŋolu nakari. Woto meŋ mu tooɲaa ti, n be finti la naŋ ne ŋa naa wo fo, ali ŋa ɲoo muta kuu, ŋa ɲoo muta ko, ŋa ɲoo muta kunuŋ a be koleyaariŋ ɲaameŋ. Ali ŋa ɲoo muta. Kana ke diyaamu kenseŋo ti. Kana ka loo ka diyaamu yoo, bawtu, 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 wo maŋ ntolu samba. Ntolu be moolu kuŋolu le noo kaŋ aniŋ i la karte kesoolu. Ali ŋa karte ɲini, moo jamaa be daameŋ duŋ wo le ka karte siima. Karte be mennu buloo kono, ali ŋa i ɲini. N kuŋolu la ŋa i sama naŋ. Ɲiŋ wuurulaa doolu bi jee, karte faŋo te wolu buloo kono. Hani karte be i bulu, i dammaa le be i la koridaa le kono, i la moolu, wolu niŋ ite kuu kiliŋ. Silaŋ muŋ na moo kunkuŋ kiliŋo, ntolu be suulariŋ wolu la, ntolu be lafiriŋ majority la. Woto ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, kumoo maŋ diyaa, niŋ a tara m maŋ a fo kuu, ali si yamfa n ye. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, hani bii Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, ŋa ali bee haka daani, niŋ a ye a tara n na kumoo kuyaata moo wo moo ye, ali si yamfa n ye. Yaamaroo lemu doroŋ puru n si naa n saafo back, because nte mu UDP diŋo le ti. Moo la UDP n ka diiyaa tente ɲaato. Nte mu UDP 100% ti, that's why n ka n faŋ kumandi UDP die hard. Anduŋ a maŋ ke ko kuu le be n kono, a maŋ ke fanaŋ ko maybe n lafita ke la ɲaa doo le ɲaama. No, tooɲaa mu meŋ ti, n buka wo le maabo noo. Wo le ye a tinna niŋ a naata n ka a joloŋ ne kese diŋo ŋa a fo, ŋa a fo a ɲanta fo la ɲaameŋ. Ali abaraka baake, Ala maŋ bee tiiɲa n na kuu kayira la. Assalamu alaikum, n baadiŋolu, murta naŋ ne. Komi n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, n niŋ ali naa kacaa kotenke, n na nataaloolu le ke, n na boori jiimaa kii naŋ ne, wo mu saketi booroo jiimaa le ti, n na sonsoŋ mulumaa kii naŋ, saketi booroo le wo fanaŋ ti, a tulumaa leŋ. N na boori kesemaa kii naŋ, meŋ mu yellow colour ti, wo fanaŋ mu saketi booroo le ti. N na saketi booroolu siyaata Gambia le, but n lafita fendiŋ ne bondi la ɲoo to jaŋ, feŋ ne fo la moolu ye jaŋ, minnu ye a loŋ ko moo jamaa le ko i lafita saketi booroo la, niŋ a soto miŋ ye a loŋ ko is very strong and powerful. Niŋ n bi naa, n niŋ a si naa ɲoo la. Moo jamaa ye order ke, but minnu ye order ke, so far a taata kaɲaŋ 32, moo 32, n na lisoo meŋ soto jaŋ, minnu ye order ke ko i lafita saketi booroo la. So n ko, probably it depends, n ɲanta naa la le, but maybe a si ke booroolu niŋ n be futa la le, because moolu la order, I maŋ kodi dii n na foloo. I just bought them and then niŋ i futata jee, i si n na sister call, n be n na sister number dii la le, i taata jee. N na boori kesemaa meŋ ke naŋ teŋ yellow colour niŋ. Wo mu booroolu ti meŋ ye a loŋ ko i ka a insert le. Insert ka ke Mandinka kaŋo to ɲaadii le, i ka a dundi konoto le. Ali ye m faŋ fo n si ɲiŋ bondi ɲoo to la musuyaa konoto. Niŋ a ka seketoo jaara ɲaadii le. Moo doolu be jee seketoo niŋ, seketoo chronic ta melu kono, meŋ ye a loŋ ko doolu be jee seketoo i la, i batandi le, hani diŋo faŋo maŋ a soto noo. Seketoo, ɲiŋ mu seketoolu ti, i ka a fo seketoo meŋ ko PID, pelvic inflammatory disease. It's very powerful. A ka bacteria form musoo la womb kono. A si jaloo ke i la wuluuɲaŋ kono. Niŋ i niŋ kewo affair soto, fertilization buka occur noo. Then, puru i ye diŋo soto, wo to a ka koleyaa le. Seketoo ye moo jamaa bali diŋo la. Bari moo doolu ye a miira nuŋ dabaroo le. Itolu ye a taa ine, itolu ye a ke ko spirituality, ko dabaroo le, walla moo le be i feeɲoo la, walla i baadiŋ ne be buwaayaa tiliŋ ke la. Seketoo is very dangerous. Seketoo si kase le moo doolu kuŋo la, a ka doolu ɲaamaa, a ka doolu saŋarandi, a ka doolu miŋ. A ka melu miŋ, m be wo le ko melu ye a loŋ ko i ka rabala, i baloo bee ka jaa. Seketoo ka wo bee cause le. So ɲiŋ boori kesemaa meŋ naa sina yellow niŋ, nte maŋ PID soto, bari n na seketoo soto nuŋ. A ye m batandi, a maŋ ke nuŋ ti. This is just last year. Niŋ nte kamoo meŋ use, m maŋ antiseptics joloo kono, moo ye seketoo soto, wo siita wo to. Nte bulata wo nooma doroŋ, instantly n ka a soto le. So n na ɲiŋ boori kesemaa teŋ, you insert it inside. Then it wash everything inside. I ɲanta insert la fo janniŋ i ka satisfy. Ɲiŋ boori kesemaa ɲiŋ, wo le mu wo ti. I buka a miŋ, i ka a insert le fo janniŋ i ka kendeyaa totally. Wo le mu boori nete munkoo ɲiŋ ti teŋ. Wo le mu boori nete munkoo ɲiŋ ti teŋ, m batu naa click naa fenke, m batu naa click naa arrow ke jee puru moolu si a loŋ ko m be wo la teŋ.